Me a ungil tutau e Mister Tellames, e kemam a ra techall, me sebecham el mei er a chelecha el tutau. Mister Tellames, me a lsebecham el mei mengedecheduch el mo er a rechad er Belau el tir a dedilak el mo omes el kmo uase sel ngar er a uchetemel a llach er a beluu er Belau el meskid a klisiich a rechad er Belau me ng sebeched el omes a documents er a government, ng a de mlo ua domes er ngii el uasei tiang ng ungil llach el sebeched el ultuil er ngii e ng mei aikel documents el kid a soad el omes, le tia el government a government er kid. Me kid a kirel ngar er ngii a techelled el mes aikel urerel a government. Me kemiu a medengei el uase a uchei er a kbo er tia el decision el tilobed, tia el decision er a sel kot el ngar er bab el kort er a beluu er Belau a tilobed er se er a March 6, 2019. Tiang a lultebedii a Chief Justice Arthur Ngiraklsong, Associate Justice Rechucher, me a Associate Justice Michelsen. Ak locha bai mo msang a techall er ngii er a Chebang el mo ngoikid er se er a beginning el mei er tia kid el decision el tilobed, e ngak a sebechek el di mo rullii a telkib el summary er sel decision er a March 6, 2019, me sa techall a Senator Ngirchebang er chelechang. Saul er a techall e Senator Senior e ungil tutau e Sado e ungil tutau el mo er tirke el rokui el chad er Belau el orrenges er tia el talk show er kid er chelecha el tutau. E ak medengei el uase ng kora meketeket el diak dekasoes er a mlidiul. Le ng kora ua le betok a tekoi el ultab el kirel tia el tekoi el dosaod er ngii. Me se er a last year, actually, a mechas er ngak a uleker er ngak er chelecha el tutau el uase ka biskak a summary er tia el tekoi. Me ng kora mla er ngii a telkib el practice er ngak me ak kora mlo omdasu el uase, o, tiang kmal ulemuchel er oingerang. E kede kirel ker er chelecha el sils. Actually, tia ulemuchel er a August er a 2016. 2017, sorry, August er a 2017. Tia uriul er a letobed a article er a kumerang el uase ng Island Times, el olecholt er a siasing er a minister el a kumerang el uase ng mla er a PRR, e mla er ngii a kora klou el party. El olecholt er ngii el ngar er a siasing el sain er a document el obengkel a kombalii er a Siabal, me a kuk kemam el senators, el teim el senators, Senator Akitaya, Chin, Inabo Senior and myself, a miluches el mo er a minister el uase ng sebechem el meskemam a kora copy er aika el babier el bla msain el mla er a news. Ng kora somam el omdingel el uase ng what took place, e ng kora mla final, me ng di ungil a ki mues, e dimlak a ngerang, dimlak a hinsi er ngii. Di unofficially, e ki some of us a milsa er a uriul, e ng uase ng ngar er a Siabal. Ng di ki mo olab er chelecha el taem, me a lemei, me ng share. E ua el blo el medechel e sel kora ua el official el babilngam el mo el ua ki bla invoke er sel Open Government Act a mlo er a chelsel a January er a last year. So about 14 months ago. Aki miluches el mo er ngii, el milsa el okiu a chad er a llach er kemam er sel taem, msa notice el uase aika kid el documents a kim request, e ng ngar er ngii a 10 days el kirem el hensi er kemam. Meskemam aika el documents, le ngar er a ua tia el llechul a open government. El soak el meketeklii el uase llechul a open government a milkedmokl el melisiich er sel constitutional provision, se ngar er a Article 4. Oi. Section 12. Article 4, Section 12. A lia Open Government Act a ua di lolisiich er a Article 4, Section 12 er a Constitution. Se aika ngera el babier el mle somiu el melai er a minister? Ng five el documents, a one a concession agreement, a one a joint venture agreement. Aike el kora mle publish el uase mle sign. Ng di, of course, obengkel aike a feasibility study, JICA study, ngera sel chimo e Senator? A construction plan, me ng ua el five, e? Financing agreement. Financing agreement. Aikei a mle listed er a chelsel sel babilngam er a beginning er a January. A uchei er a le expire a 10 days a minister a miluches el mei el uase ng diak el sebechek el meskemiu a ilecha el documents, e mesaod er a kuk provision er a chelsel a Open Government Act, el ua el bla el cite el uase tia secret, aika secret el document el base er a kuk section er a Open Government Act. E a few days later, mla expire a 10 days. E ak milsa er a kumerang el uasei ng Island Times el minister me a kumerang el uasei ng president a dirrek el were quoted saying, aki surprised er a lawsuit, le ki mle file a lawsuit er sel taem. Le ki mla provide a documents el mo er a Senate. Me sei a kora mle bring up er a issue el uasei ng kemam el team el lulengit aika el documents as senators and most especially as citizens. Kemam a chad er a Belau el olengit aika el documents le government a government er kemam. E ki oumera el uasei le meltam a ngar er ngii el ultuil er a utemel a llach er kid. Me tia el Open Government Act el mla mo RPPL er a beluu er a Belau. Me sel trial a dodengelii a history er ngii, mirrael el mo, a kumerang el uasei ng mle conclude er a April er a 2018, about a year ago. Sometime in April, mle conclude, e a trial court, Justice, Associate Justice Sali. Basically, a decision er ngii a dilu el uasei, ua el kilengei el uasei a minister a kuk ua riruul a ikel sebechel, and that's enough. Me kemam a documents el deliver to the Senate, not el kemam el individuals, is enough. E a timeline a diak belkul a de follow er ngii. Basically, ngak a diak sal medengei a legal explanation, ng di sei a kora summary er a ikel kuk omengiuek er tia el decision er a Justice Sali. Me ng option el mle medechel er a medemam el team el senators er sel taem, ua se kede mecherei. Me a lechub e kede lmuut el melemolem er tia el issue e dongesechir a appeal. Me aika el process er a court e soad e a take time. Kiram el raise er a appeal, e a kuk government, which a kemam a oltutakl er a government, minister and so forth, a kuk ngar er ngii a temel el respond el mo er a taem el kuk sel bo el merek aikei, e a sel appellate panel a kuk ngar er ngii a taem el bla lengai a documents e create er ngii, e tir a mocha review er tia el case. So that process took quite some time. E a finally, last week, e ng ua el tilobed er a decision er a Supreme Court, el Justices, Chief Justice Ngiraklsong, me a Justices Michelson, me a Rechucher, a mle render a decision er tir el ua el reaffirm er sel decision er a Associate Justice Sali, el uasei ng ua ki blo mechitechut. Ng chetik el ousbech er a tekoi el uasei kemam a mlo mechitechut. Le ng tia kid e Sadoi, a kumerang el uasei a re citizens er a beluu er a Belau a mlo mechitechut. E kemam a dimlak ki start er tia el process el kuk kiram, el kemam el personally. Kemam a oumerang el uasei ng ngar er ngii a uletemel a llach er kid, ng ngar er ngii a constitution el meskid a llemelted el kid el chad er a Belau el kiei er a chelsel tia el beluu el access a ngii di el tekoi el ongedmokl a government er kid. Le ng government er kid. Ng diak el government er a teruich a techang. Ng government er kid. Me se er a ki mo omes el uasei tia el action el bla le take er ngii a government er kid, i.e. Minister Obichang, el ua bla le temellii sel llemeltam, llemelted el kid el chad er a Belau. Ng diak el kiram el di mecherei. Kiram el take action, e nguu el ongesechii el mo er a kerrekeriil er a beluu er a Belau el uasei ka mesa tiang el ki mo merang el uasei ng ngar er ngii a mla metemall er tiang. Mla metemall a constitution er kid. Mla metemall a Open Government Act er kid. E unfortunately, Sadoi, ngak el sel bebil er a taem ak tekib el mo delebard a tekoi el kulekoi. A kuk opinion er ngak, e becherei detail a lechub e sel mo mesaod a Senator Senior me a Senator Inabo. A kumerang el uasei a court system er kid a mla metemall. Le kumerang el uasei ng dimlak el uphold er a constitution er kid, dimlak el uphold er a open government er kid, el protect, mengeluolu er a llemeltir a rechad er a Belau el kiei er a chelsel tia el beluu el kirir el mo medengei el uasei a government er tir a ngera meruul er ngii. Ng ua el bla lebesa a techall a government, me ng ousbech a technicality me a kuk kora di bebil a omesaod el omart a tekoi er a chelsel a government er kid. Se kumerang el uase ng mla mekedmokl er a chelsel tia el decision el bla render er ngii a Supreme Court er a beluu er a Belau. E ngak a mla telkib el chengelakl, me ak mesa a techellel a Senator Senior me kuk mo smaod a ikel detail. Okay, me ng seikid el di soak el omuchel el uase, me seikid el bades el Article 4, Section 13 er a Constitution a uase, a amt a mo kudmokl a kerebil a llemalt. Oh, wait, sorry, Section 12. A chad er a Belau, Section 12. A chad er a Belau a ngar er ngii a llemeltel el omes a ngii di el babier er a amt me a lechub e ng orrenges a official el cheldecheduch el mesaod a tekoi er ngii el er a ngii di el ngerechelel a amt. Belkul a uase ng seikid sel llemelted el ngar er a chelsel a uchetemel a llach. Ak mo tia el decision er a court a ak kmo omuchel el uase ng le identify a kuk ua el kora bebil el mlo ngelsengesel a chad er a llach er kemam, me ng dirrek el ngar er a chelsel seikid el opinion er a court. Ak di tia el decision er a court a blii into tela el sections. Ng ngar er ngii a sections er a standard of review, sel dengchokl er ngii ngike el kot el ngar er bab el court, er ngii a appellate court, e omes er a tia el case er eou. Ng ngar er ngii sel teletael el kirir el oeak ngii me ng for this particular case, e a trial court, sel bla er ngii a Justice Salii, a ultebedii a order er ngii el kongei er a ongtil a government er a summary judgment. A summary judgment sel uasei court, tiang a diak a mondai er a facts. Ng di diak a dispute er a ikel facts er a chelsel, me ng diak a belkul debo er a kerrekeriil, ng sebechel di chelechang e kot ke decide er ngii, le ng diak a ikel ua el competing a lechub e ng kakerous el cheldecheduch er a kmo ng kmal ngera dilubech. Me a sel standard of review el ngike el kot el ngar er bab el court a dengchokl er ngii e omes er sel urerel ngka kid el Justice Salii, a mo dolekoi er ngii el kmo el uasei ng uaia el ng ousbech aika kid el beches el chais, me ng te, ng uaia el bo lomes er ngii el rokir, el uasei ng mle correct er sel grant er a motion for summary judgment. Me ng sel bo lomes er ngii e ng dirrek el sebechel el omes el uasei ng dimlak a issue of material fact, bo el uasei ng diak a uaia el kora kakebosech el uasei ngera dilubech er tia el case. E mong e a court a dirrek el kuk ngar er ngii a ta er a bades el llechukl a facts er ngii, me ng e ng mo er a analysis, sei a ta er a part er ngii, e ng mo er a conclusion. Me chelechang e sel section el ngar er ngii sei kid el kulekoi er ngii el kmo ng standard of review, e ng mle uase, ng uaia sel tekoi er a lousbech er ngii el legal term a de novo. Ngka el ngar er bab el court, el se kdu ngar er bab el court, ak melekoi er a Chief Justice Ngiraklsong, me a Michelsen, me ngka kid el rechur a dengchokl er a ikel kingellir e omes er tia el record. Ng di, ng mo diak longedecheduch er a rechad er a llach. Ng di omes er sel record a ikel babier el milkedmokl er a temel a loba Justice Salii, e omes el uasei mle ungil sel decision er a Justice Salii el supported by the record, ng mera el diak a klautok er a material fact, ng mera el uaia el diak a mondai er a uasei ngera dilubech. E okor e me ng mlo ungil el mo taut a llach. Okay. At the end a court a dilu el uasei, oi, ng mlo uaisei, tia kid el ngar er bab el court. Di hale kuchais er kemiu a ikel facts el dum a ki oumerang el uasei, e disappointed el uasei a court a mlo diak lotireklii sel urerel tia el appellate court. E ak, er a kuk bo er a ikel next el section, e ak di ngar er a facts e kuk nguu el mesang a Senator Inabo me ng kuk mo kmu sesei a de lmuut el continue el mo er sel conclusion. Tia kid a facts, tia ngar er a page 3 er a decision, el losaod tia kid el kot el ngar er bab el court er a beluu er a Belau. Ng uasei tirke el appellants, tirke kemam, Sel lsekum kau a mo appeal, le ke mlo maker a tia el trial court, e obo er sel ngar er bab el court el ngii a ngklel a appellate court, e a ngklem a appellant. Ngike el mo appeal a ngklel a appellant. Me tia uasei, a appellant a mlo diak lotireklii a ikel requirements er a summary judgment motion. A ldu me aki mle ng ua blal deny er kemam, le ki di diu el mle file, e te kongei er a summary judgment er a government, e mle deny er kemam. Appellant. Ending, loia er aika kid el parenthesis, tia kid el tekoi el kmal important. Nor, for that matter, was appellee's motion in full compliance. Bo uasei a government, me ng dirrek el mle urebetakl el dimlak lotutii sel requirement for summary motion, e. E uasei, so on that basis alone, ng sebechel di mle sei kid, e a trial court a mle sebechel deny both. Mle deny er a government a motion for summary judgment, e deny er kemam. Sel lebo el uaisei me a kired el mo er a kerrekeriil. A le ngka ngar er bab el kort el uasei ng mle sebechel a ngar er eou el kort el kudmeklii sei, e tia mo er a kerrekeriil. Engdi ki mo accept a ikel undisputed facts el biltik a trial court. Aika ikel biltik a trial court, uasei aika kid a ikel diak a mondai er ngii, aika kid a ikel klemerang. This is the truth, sebeched el ultuil er ngii el facts. A facts a ikel, uasei ikel dilubech, a ikel mla er ngii el situation. Me ng uasei me ng, e se er a lebo er a appeal, e ng dimlak a omtok el uasei aike mle mekngit, aike el biltik a trial court a mle cheleuid me ng. Sei kid a mle kiram el kudmeklii el dirrek. Mle ng dimlak a omtok er aike el facts el biltik a Justice Salii, e. Okay. Me chelechang omes el uasei se er a 2015, ngak a dirk ngar er a page 3, tia el decision. Se er a 2015 a national government a mle negotiate el obengterir a rebetok el kombalii er a Siabal. Kirel a renovation er a Roman Metuchl International Airport. Se er a January 8, 2018, e tirka kid el teim el oltutakl, kemam el teim el senators. Tir rokui a di dengchokl el senators a Olbiil er a Kelulau. A ulengit a lechub e ng milai el okiu a chad er a llach er tir. A techall el mo mes a kleim el documents el kirel a status er aike kid el negotiation, tia kid el airport renovation. Feasibility study, joint venture incorporation document, concession agreement, preliminary document regarding the design and estimated cost er a project, e sel mlo mengongeim a proposed financing arrangement through the Japan International Cooperation Agency, JICA. E le tia kid a bo kchiuii me ak kmal olengit me kom orrenges er ngii, le sel bo kmerek er tiang e ng bo kmo er ngka kid el Senator Inabo. A ta er a lebiltik er ngii a kort, tia page 3, a uasei. A trial court, sel kort er a Justice Salii, a dimlak a evidence el betik el kmo el uasei ng exist a feasibility study. E a ulekum ng dirrek el ngar er ngii a feasibility study, ng diak el ngar er a chimal a government er chelecha el taem. Me a le uaisei, e a trial court a dimlak el consider er ngii el public record er tia el case. Kuk kirel sel proposed financing agreement, a kort a dilu el kmo ng diak a agreement el bla el reach er ngii, me a le uaisei, ng diak a agreement el bo el turn over el mo er tirka el ultutakl a re senators. Me a le uaisei e ng di mlo medechel a chimong sel joint venture agreement, me a concession agreement el ko de mla sign er ngii, me sel design and cost document. Okay. El a uchei er a kbo er sel next, e ak kmal olengit me kuk te bo er a ngka kid el Senator Inabo el mo mesaod er sel feasibility study. El ledu el kmo el uasei ng diak, me a lechub e ng diak el ngar er a chimal a government er chelecha el taem. Me a ungil tutau el mo er a rebek el chad el mlo sebechir el obengked er chelecha el tutau el kora ngar tia kid el omesodel tia el decision er a appellate court el kirel a ikel request er kemam el mo er a document er a airport. Me a ikel bla lsaod a Senator Senior e ng uasei ak mo ouchais a chisel sel JICA preparatory survey, sel feasibility study el kirel tia el project. Me a Mister Tellames, tia kid a JICA Preparatory Survey for Renovation and Expansion of Palau International Airport in the Republic of Palau. Final report. El date er ngii a September 2016. E ngar er ngii a cover letter er ngii el mle transmit er ngii, I mean, tia el cover letter, tia el feasibility study a June 26, 2018, el Minister Obichang a mle transmit er tia kid el document el mei er a Senate President. Me a Senate a mle receive er tia el document er se er a June 28, 2018. E merekong e ng ngar er ngii a, let me see, ng mo er tia el babilngel a. Me ak di uase chelechang se mle September 2016, e ng mekedmokl. Me se er a ki molusech el mo er a January 8, 2018. E January 8, 2018, e tia el babier a exist. Ngar er ngii. Ngar er ngii ta. One and a half years. Oh. E merekong e ng ngar er ngii tia kid el babilngel a chad er a llach er a Senate. Office of the Senate Legal Counsel, el July 18, 2018. El mei er a re senators el kirel a preparatory survey for renovation and expansion of Palau International Airport, e kmo el uasei. A kultirakl a instructions, el sel cover letter el ngar tia kid el preparatory survey er a airport. E tia el survey a di kired el ousbech er ngii a re elected members er a Olbiil er a Kelulau. Me ng okiu tia kid e ak kmal olengit me a omnguu tia el survey, e di mo ousbech er ngii kau el elected member er a Olbiil er a Kelulau. Me tia ua ia longit el kmo uasei, lak moltobed er tia el mo er a chimal a ngii di el chad el diak el senator. Me ng, like Senator Senior says, tiang a ngar er ngii el document. E le me a el uasei, sel ua ia el design me a cost er aika kid el, e tia el project a dirrek el, I think I've seen it. Er sel mle, e ki mulemes er ngii el document el sel, sei kid el partnership agreement, el joint venture agreement. Le sei kid el joint venture agreement a klou el document el ngar er ngii a attachment er ngii el ua ia el kora ouchais er sel preliminary design me a kumdasu e ng estimated amount. Me ng, ulekum ng sebecham el nguu sei kid el document, e ng I guess e ng dirrek el sebecham el mei aika kid el information. Me ng, ak dirrek el medengei el kmo uasei, te mle incorporate er sei kid el Japan Palau International, sei kid el corporation el mo joint venture. E ng ngar er ngii a application er tir el mlo er a EQPB el melai er a permit el mo renovate er a airport. Me a kumdasu e aika kid el preliminary design a dirrek el kirir el submit el mo er a EQPB. Me ak kmal oumerang el uasei aike dirrek el available el sebecham el mes. Ng di, I guess ng diak el sebecham el direct el mo er a EQPB e melai. Le ng, me aki ulemdasu el uasei le mei el ngar er a minister me ki bo mo understand er sei kid el kmal klungel tia el project me aika kid el cheral, me ng, chelechang e se er a, tia kid a December 11, 2018, tia se er a December. E merekong e te mle change er ngii, me ng mla er ngii a leadership meeting, e tia kid a ua el change el mo er a design er tia el airport. Ng di ng diak a cheral el ngar er ngii. Ng di se er a dengar er a leadership meeting e te uluuchais el uasei, JICA a meruul er a due diligence, el kirel mo merek er a January 2019. El sei kid el due diligence a kuk ua el bo el support er tia kid el beches el design er a airport. At the same time, e te uluuchais el uasei a construction a mo omuchel er a April 2019. Me ng chelechang March, a next month e ng April. Me ng a lsekum ng ngar er ngii a financing arrangement, a lsekum ng ngar er ngii a loan el bo dolai er ngii el mo fund er tia kid el project, e ng kora diak sal sure el uasei ng kirel mei er a Olbiil er a Kelulau a lechub e ng mla mo merek a approval er a rokui el loan. Ng di sei kid a dirrek el ki bla mrequest er ngii sel financing agreement el mo omeruul er tia el, omekedechor er tia el airport. Me ng di soak el smaod a ikei kid el uasei ng ngar er ngii a documents, ng diak el lak a documents. Ak di soak el dirrek el mo comment el uasei, kemam el chad er a llach er a Senate, kele di le ngii el di tia el babilngel e uai a lolemall er a Constitution. A Constitution, e Mister Tellames a diak el dul uasei ng di chad el bla lsengkio er ngii a rechad er a beluu, me ng considered el elected official a ngar er ngii a llemeltel el omes a ngii di el babier er a amt, me a lechub e ng orrenges a official el cheldecheduch el mesaod a tekoi er a ngii di el rechelel a amt. Me ng kmo el uasei ng chad er a Belau. Chad er a Belau. Me kid a okiu a Constitution e omes er tia kid el sebeched el omes a document el ngii a government documents. Di bo kbecherei sei kid e point e ng soad el mei er ngii a sei, aika el document a exist. E a trial court a dilu el kmo el uasei, miltik a evidence el kmo ng diak a study el exist e diak el ngar er a chimal a government. Aike el ultuil er aike el dilung a government. Le ngka el court a diak el, trial court a di blak el tobed el mo investigate, e ng di mo ultuil er aike el mle dars a government el mo er ngii. Me ng belkul a kmo el uasei, ng government el obis er a Attorney General a dilu el uasei, ng diak a feasibility study, me a lechub e a lsekum ng ngar er ngii e ng diak loba government er sei kid el taem. Kid el ta el medengei el uasei ng diak, in fact, e ng mla er ngii tia kid el document. Ak di soak el mo mention el uasei, ng dirrek el kmal mle kired el sign a non-disclosure agreement, se er a lomeskemam tia kid el JICA report. Senator Inabo el Dungobang a mle refuse el sign er sel agreement. Ng diak ki mo oba copy er ngii, ng di tia kmal meringel el non-disclosure el ng uasei, diak el sebechem el mesaod er tiang. Ng diak el sebechem el mesaod er ngii el kmo a edei el rak e ng kmal mle betok a ua el telengtengekal, kria Senator Inabo ng locha medengei el uasei ngera mle kora details er sei, ng mlo diak ki ngak a copy er ngii le ng dimlak ki mesign er ngii. Me sei kid er a lorous er tia kid el copy er a feasibility study el mei er kemam, le ng mlo diak el uaisei el joint venture agreement, me sel concession agreement. Aike dimlak a ta el bel through sel official el teletelel a rokui el document el bo er a Senate. Ng di tia kid el JICA feasibility study sel lemei, e ng ua el blo el through sel official el receipt er a document er a Senate. Me chelecha kid e ng ngar er ngii sel stamp er a Senate, e ng ngar er ngii a date, me a time, me a signature er ngike el clerk el mle receive er tia el document. Le sei kid a official way a Senate a receive a documents. E merekong e, and then e ng mo er a President a Senate, e sel bo er ngii a session e ng make available to us. Me ng aki mle ask er a copy, me ng riruul a copy er kemam, e ng di ng dirrek el rirellii sei kid el non-disclosure document el obengkel el mle kirem el sign er ngii. Me ng mesisiich a language er ngii me ak milnguiu er ngii e kora mlo medakt el kmo uasei, tia diak el sebechem el olecholt er ngii, diak el sebechem el make a copy er ngii, diak el sebechem el mesaod er ngii, me diak el sebechem el ouchais er a ngii di el chad el kirel. Me ng ak kora mlo chetik el sign er sei kid el document, me a uchul me ng sebechek el oba copy er ngak el merael e ng dimlak sign el kongei el uasei ak mo uaisei. Me ng sebechek el mesaod er ngii. And that's just unbelievable. Alii, kemam a elected official el omtechei er a rechad er a beluu, e di kemam el olab a masking tape el omuid a ngeram, e melecha a chimomam, me ng ikei kid el dolekoi el kmo gag order. Me ng a lukung e kulemolem, me sei kid a mlo, ak tir, e le kuk mla mo er a page 4 er tia el decision, me a minister, Obichang a mle respond el mo er sel request er kemam er a January 8, el kirel a ikel five el documents. E okor e le kemam a dilu el uase kau el, me ng melekoi er kemam a minister el uase aika el rokui el babier a omolab kemiu el senators. Aikang a already omolab, e okor e ng ngar er ngii a, e me uluuchais el uase aika el babier a dirrek el ruebet er a eungel a specific el exception el mo er sel llach er a Open Government Act. Me ng uase tia kid el specific el exception el ngar er sel Open Government Act, el ngii a section 905(a)(2), a msa techall ngike el government, me ng sebechel el diak lotobed a document, diak lotobed a document, a lsekum ng ngar er a interest er a national defense me a lechub e ng foreign policy. E aika el document a ua bo ruebet er a eungel sei kid el information el kirel a negotiation el obengkel a ta er a beluu, me a lechub e ng ta er a foreign entity, el ngar er ngii a obis er ngii er a ta er a country, ta er a beluu. Me ngka kid el, engdi a uriul er a ledu el uaisei a minister, e ng kora dimlak el soal loltobed aika el document, e ng mle provide el mo er a president er a Senate, me a speaker er a House, me mo er a chad er a llach er aike el teblo el blai. E okor e a January 29, e kemam a mlo kudmeklii tia kid el ultutakl el uase ng mlo diak kim ngai aike el babier er a chelsel a 10 el klebesei er a uriul er a kim request. Chelechang e ng kemam a melemolem el dirkak kim ngai aike el babier. In fact, e kede remember Mister Tellames, kemam a ki kora mla ta el kibo er tiang e ki bo er a, el ko ki under investigation le ki mlo er a obis er a chad er a llach er a Senate. You know, sel kot el mekngit a rengud er ngii a Senate Legal Counsel el dimlak el sengkio er ngii a rechad er a beluu. Dimlak el sengkio er ngii a rechad er a beluu. A bai olab aika el babier. E kemam el bla msengkio er kemam el mo omtechei er kemiu el dengchokl er a chelsel a Olbiil er a Kelulau, a diak kim olab aika el babier. Alii, sel tekoi a uasei a Minister Obichang a mle provide a copy el mo er a President er a Senate, Speaker er a House, and the legal counsels for the respective houses of the Olbiil er a Kelulau. Mlo er a chad er a llach er aika el teblo el blai, e diak el bo er kemam el senators el ulengit. E kemam a ulengit. Sel uaisei e ng locha kora mo betok a uldesued el uasei ngera me diak el ngai aika el mesterir tirka el te locha kmal medengerenger, me ng sei kid a uchul, me ng diak kim olab. Sei kid el dmu me aki mlo meruul sel ongit el mo er a kort el uasei me, me sei aika el document. Chelechang a dengar er a page 4 e mla mo er a ta er a part er a decision analysis me chelechang a kort a mo omes el uasei mle ua ngerang aike el arguments el bla lemei a rechad er a llach. Me chelechang tia el mlo metik el uasei tia el Open Government Act er kid a kmal di ultuil e model er sel ngar er a Saibal, CNMI. E sei kid el legislative finding er sei a uasei a open and transparent government a important el mo kudmek, bo lsebechel a government el mo open el lotireklii a constitution er el kirel a Open Government Act. Me ak, el ak di mo summarize, e. So finally, a court, after aika kid el analysis er ngii a mlo metik el uasei sel llach er a Open Government Act, Section 906A, a kmo el uasei, el sel a 10 el klebesei er a uriul er a lenguu a request a ongit, e a rokui el public records a kirel el produce ngike el governing body el mo available el mo er a ngii di el chad during regular business hours. E lak mo orrenges er tia kid el part er ngii. Unless a disclosure a mo take more time, le ngar er ngii a ungil el uchul, me a lechub e ng kmal klou el volume a dolengit, me a lebetok el babier a dolengit, me a lechub e ng ngar er a violation er a constitution, me a lechub e ng ngar er ngii a kuk ngodech el exemption er ngii er a llach. Me a kort a mlo metik el uasei, a Mister Minister Obichang a dimlak el, a mle di ungil a lak el beskemam aike el babier, le ng sel response el blo lokiu ngii a ruebet er a ta er aike kid el telengtengil aika kid el tia el llach er a Open Government Act. Le llach er a Open Government Act a ng uai a lengar er ngii a ikel sebeched el uchul e de kmo el uasei ng diak beskau er chelecha el taem. Ng uasei ng diak el required el produce aikakid el documents er a chelsel a 10 el klebesei. Ngii di bo lsebechel kudmeklii a response er ngii el otireklii seikid el ongit. Me ng sebeched el di ua dedu el kmo ng, in this case, e ng mle mistake a sel mle kot el dilu el uasei aikang a foreign policy relationship, me ng uai a bla el blo lak el produce e lokiu seikid a mle initial. E a after a lebo el produce e ng dimlak a mlo diak ki mengai. Me a ldu me a ultutakl me lak kuk di mesterir tirkang le ngak a kmal disappointed with the court's decision er tia el case, a mle sebeched el mo er a kerrekeriil el kung, mo sebechel el tobed aikakid el information el olecholt el uasei a documents a available. Ng ngar er ngii aika el documents. Ulekum a de mlo sebeched el ochotii tia kid el bla lochotii a Senator Inabo el uasei ng ngar er ngii a feasibility study e mlo diak el otobedii el mer kemam er sel taem er a ki mo er ngii. Me kim just gonna go through e de kora olecholt a uldesued e a uriul e bo douchais el uasei me ng kora ngera next step el sebeched el mo kiu ngii. Oh, me ng hale, kuk di kuchotii a uldesuek. Me a kot e, ia, tia kid el court decision a mle quote er sel opening brief el bla submit er ngii a chad er a llach er kemam. E tia el opening brief er kemam a kmo el uasei, sel donguib er sel 9A er a Open Government Act, ng mesaod er a RPPL 9-32, e sei kid a Open Government Act el ki bla mpass er ngii el mo llach. E ng kmo el uasei a ngii di el obis er a kabelment a kirel el kudmokl a ikel request er a chad er a chelsel a 10 el klebesei. E a lsekum a obis er a kabelment a mo diak el locholt aika el public records er a chelsel a 10 el klebesei, e te mla violate er a Open Government Act. Sei kid sel ki mo uluumerang er ngii, ki mo uluumerang er ngii a uchul me aki ngiluu tia el mo olengasech er ngii er a kort. Le sel uai a leblel intention er a Olbiil er a Kelulau el uasei sei kid el Article 4, Section 12 er a Constitution. Sel bo doltaut er ngii, me belkul a kmo sei a kabelment a kirel provide a public record el mo er a ngii di el chad er a beluu er a Belau. Me ng tia el Open Government Act a uai el di el blo el kora implementation er sei kid el part el kmo uasei a lsekum a chad er a Belau a request a document, e ng 10 el klebesei a kabelment a kirel ngmai el mesang. A di mle intention er kemam a uasei, a lsekum ng kmal betok aika el document me ng diak a sebechel di 10 el klebesei e kotobed. Me a lsekum ng kora kmal meringel a dosiik aika el document le ngar er a chelsel a container el seches er a kmo ngker me ng diak a sebechel di 10 el klebesei e mo tobed. E sei kid a kabelment a mo ouchais er ngka el chad er a Belau el request el kmo uasei aika el seches er ker me ak bo kusiik e beskak el mo okedei el klebesei, e kbeskau aika el document. E ng di ng kirel el ouchais er a chad er a Belau el kmo uasei ng oingerang, e ak ngak a ngmai aika el document el meskau, le Constitution a kmo uasei ng kirek el ngmai aika el document er a kabelment. Me sei kid sel mla er a rengul Olbiil er a Kelulau er se er a kim pass er a RPPL 9-32, Open Government Act, e ngak a oumera er sei kid, me a uchul me aki mlo olengasech er tiang er a kort a oumerang er sel uasei ng kirel a minister el ngmai aika el document el ki modengei el kmo ng ngar er ngii, e kirel ngar er ngii el kmal meskemam, e diak el betok a demei a copy, 10 el klebesei e ng kiram el ngmai. Sei kid sel mera el ki mo uluumerang er ngii e senators, e omtechei er a rechad er a Belau. Me ng ngak a kmal uasei, se er a letobed tia el court decision, el sel ngar er ngii sel sentence, el sel conclusion, el kmo uasei, the statute doesn't obligate production of requested documents within 10 days. E ng kora uai a tia kid el one el sentence el kmo uasei, tia el Open Government Act a diak el rellii me a kabelment a kirel otobed aika el document er a chelsel a truich el klebesei. E ng uai a le kora mla mo se er a kiuisei a ko se, wow, tia el Open Government Act a diak el open a government anymore. Me ng ak mera el mlo disappointed e Mister Tellames el kmo sei, tia el concession agreement me a joint venture agreement er a airport project a diak el sebechel a buai el mo omes. Ng mla close. Me aike el secret clause, aike el non-disclosure clause er a chelsel aika el teblo el contract a le bla le validate tia el court decision. Me a lsekum tia kid a mla mo uaisei, el uase, e ng uai a belkul a kmo se tia el government a mla mo diak el open. And then kede mla mo question er a Open Government Act el uasei ng mla mo omtok er a Article 4, Section 12 er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau, a Constitution. Le lsekum aika el public document a diak el sebecham el ngmai, diak el sebechel a ngii di el chad el mes, e ng mekerang? Me ng sei kid a kim kora mla mo tmurk er ngii el ker er chelechang el uasei aki merael e mechei aika non-disclosed, top secret document. Ng di sel denguu er a sel exceptions el ngar er a eungel a llach el cite er ngii, el sel 905(a)(2). E a 905(a) a uasei ng sebechel mo secret a document. Ng sebechel a document el mo classified secret a lsekum ng ngar er ngii a national defense me a lechub e ng foreign policy. Ng di ta el ika kid el teblo el tekoi e kid a mo sebeched el classify er a document el secret. A negotiations with another country me a another foreign entity a sebechel mo classified secret a lsekum kede mesaod a national defense me a foreign policy. Sei kid a dirrek el kmal ki mulemera er ngii el uasei tiang a business venture. Tia diak el national defense me a diak el foreign policy. Me ng kuk tuchas e ng mle bleketakl el kmo uasei tiang el joint venture a kirel a business er a airport, me ng kirel sebecham el ngmai, le ng dirkak el classify el top secret el mesaod er a national defense er a beluu er a Belau. Me ng aike kid a kmal ki mulemerang, me sei kid a uldesuek el kmo uasei ng uai a bla bo dousbech er a technicality er a llach, e close aika kid el document er a airport, me ng mo diak el sebeched el mes. Me a sei kid el crossroad a kim ngar er ngii, e ng di ki medengei el uasei ngera chance er kemam el win. Ngera chance er kemam el mo sebeched a rechad er a Belau el mes aika el airport document. Me ng aki ngar sei kid el metengal a rael, e uasei kede mecherei me aikang a remain el secret documents, or e kede lmuut el osiik a chelduchulel e ng mo sebeched el mes aika el document. Me aike kid el questions a ngar er a uldesuam er chelechang e dirkak kim formulate er a kmal firm el decision er kemam el uasei ngerang el rael a bo dokiu ngii. Me I guess aki dirrek el lousbech a public support er a uasei ng locha ungil dokerang, le ng mla mo di kim sal medengei el uasei aki mekerang, we've been at this, el mla mo eru el rak el kim try el nguu a answer el sebechel mo ungil a rengud el uasei ng diak, becherei, tia kid a correct way. Ng dirkak de temellii a llach. The rule of law, the rule of the constitution, sel right er kid el ngar er a uchetemel a llach. El chelsel se dekengei er tia el court decision e ng ngera metemall, me a ngera meruul, e ng what is the best way forward? Se, e a questions a ngar er a uldesuam er chelecha el taem e, Mister Tellames, kemam a mesulang a teltechall. Senator, a media a mo meeting el kirel tia kid el decision. Se er a omko te rullii tia el llach el 9-32. E kemam a bebil er a rechad er a media a ulemuchel el kmo tia kid el 9-32 a violate er a constitution er a Belau el kirel a open government. Me ng mle kiram el mo challenge er ngii. E le sel domes, kuk interpretation er kemam el omes er tia kid el court opinion, me a appellate. Ng ousbech er tia kid el llach er a 9-32, e osimer a document er a government me ng mo diak el sebeched el mes. Le ng oltirakl a technical issue el ngar er a llach, e le ng bo el uasei. Aika kid el agreement el kemiu a mle somiu el omes a dimlak a evidence el kemiu a otobed el mo er a medal a trial court, me ng non-existent at all, even though kemiu a olab. E ng di dimlak a requirement er a llach a court a kiriu el present a evidence. Ng di you never did. Me ng belkul a kmo se ng non-existent, me ng diak el sebechel a court el mekerang er ngii. E aikang a mle petition el dimlak el complaint. E sel ta er a kmal key el ngar tia el opinion a, ng dirrek el melekoi el kmo uasei, a appellate division a diak el sebechel el mo consider a constitutionality er tia el llach, le ng dimlak el part er a mondai el modars el mo er a appellate division. Belkul a kmo uasei ng ngar er ngii a possibility, ng diak, ng kmo uasei ng dimlak el consider a constitutionality, ng dimlak el issue er kemiu el mo odersii el mo er a ngar er bab el kerrekeriil me ng te silent er sei kid. Me a media council a mo meeting er chelecha el afternoon el mo mes el kmo uasei, me kede move forward le tia kid el llach el 9-32 a mla osmerii a ngii di el chad me ng diak el sebechel el mes a ngii di el ngar er a government. Ng sebechel a ngii di el board me a commission er a regulation el oltirakl er tia kid el llach, e ng mla mo diak el sebechel a public el mes a babier er aika el chad er a government el bai constitution e ng mekngit er a llach. Ng kirel el mo mes a rechad er a beluu. Mister Tellames, you're right, ng di mle sebechel a court el dirrek el mo soiseb er ngii. Sel ngar er a page 7, a kot el last el paragraph er a uchei er a lebo er a conclusion e ng uasei, while this court, meaning the appellate court, retains the right to notice plain error in exceptional circumstances. Me ng di melemolem el ngar er ngii a mle sebechel el uasei tiang a error me kemam a mo correct er ngii. Appellate courts generally should not address legal issues el the parties have not developed through proper briefing. Me ng mle sebechir, ng diak a lak a llemeltir el mo soiseb e fix er ngii. Me ng ngar er ngii sei, te ousbech er sei language, ng di ki refrain. Ng sebecham, ng di er ngii, ng diak ki moruul er ngii, ng mlo diak lungil el develop er ngii er a below. Or sel technical process er a submitting a dimlak. Uaisei, tia kid. E ng di ngak lmuut el mo meleklii tia kid el dilu el mention er ngii a Senator Inabo el se er a ngak a uchei er a kmo mle di el uasei tia tilobed el kmo a court library, e ke berul mesang, me ke sei a tiang mle na tuobed. Me ak kmal dimlak, me ak di mlo sel conclusion, ak di mle flip er ngii el mo conclusion. E mesa sei kid el ulenguiu er ngii a Senator Inabo sel tekingel, e kmal mlo mekngit a renguk. Sei kid el sentence el uasei, the statute does not obligate production of all requested public records within 10 days. Me ng tia el llach a diak el dul uasei ng kirel a government el produce a ikel dolai. Ng di kmo el uasei ng kid el ngar er ngii a response er kau er a chelsel sei kid el time period me ng kid a, se er a ki pass er ngii a ki rumerang el uasei ngii el ua lochuid el me ng kirir el mo osiik a record me ng ngerang, e ngii a mera er ngii a you can just say el uasei, tiang a violate er a sel constitution, I mean, sel exception el ngar er a llach, e wrong, ko wrong, ng di sei a response el enough er tiang. So, sel response a Minister Obichang a uasei, kede omeskemiu el ikang a involve er a national defense policy, me a foreign policy, was sufficient el diak el produce. And that's why ak kmal disappointed, and it's a really sad day for me, er a tia kid el ua de kildmeklii a llach el oltaut er sel ngar er a constitution er a llemeltir a rechad er a Belau e. Ak kmal olengit el uasei, bo de blak a rengud el government, me kmal betok a roadblocks, kemam a diak el somam el mekngit el chad. Ng di ki kmal oumerang el uasei ng ngar er ngii a llemelted el mo medengei a ikal document. Ng ngar er ngii a llemelted el mo medengei el kmo ikang kmo el mo ngerang e ng mekera bo el affect er ngak, me a rengelekek. Me kid el chad er a Belau el di mla mo 14,000, by the way. Me de kmal mla mo mekesai me ng kired el mo kerekikl el uasei ngerang a ikel me subechir ngak, me a klengar er ngak, me a klengar er a rengelekek, me a chibengel a, kmal blechoel el melekoi er ngii a Senator Inabo. A chibengel a chad er a Belau. Me aika a kired el omes e, me tia el, kmal mesaul el mlo diak el sign er sel non-disclosure agreement me ng mlo sebechel el mlo sebeched el rongesii e mesa tia el document er chelechang. Mo mesa tia el Senator Ngirchebang mo close er kid. Sadoi, ng locha techelam el kora dmu el desuam e ngak a di mla er a uchelel e dmu el desuek. Sel ua el kora, ka le kuk kora di beketeklii el mer kid el me a ua el kumtechei er kemam el uasei ngera uchul a ki mirruul er tia er a kot el uchul. Kemam a we didn't do it, le ng aki so-called minority, aki mekngit el chad, ng somam el di omtok er a government, aki omtok er a project, chad er a no, betok el dui aki bla mengai. El ua el kora omesodel a ngera uchul a ki mirruul er ngii. Di kumerang el uasei ngak me a Senator Chin, Senator Akitaya, Senator Inabo, me a Senator Senior a uluumerang el uasei a lsekum ng ngar er ngii a tekoi el loruul er ngii a government er kid, el government a mla mo osiik a techall el ko a merbart aika kid el tekoi. E kid el elected officials, kid el senators, a diak a access er kid el mo er aika kid el babier, ng tekoi el loruul a government er kid. Kid a kired el mengerodech el kirel tia el tekoi. A lsekum ng diak el kid, ng techa mo mengerodech el kirel? A lsekum ng diak el kemam a sebecham el mo access el mo er aikang, ng techa sebechel? Le ng bleketakl el ngar er a eungel a constitution er kid, Article 4, Section 12, el uasei ngii di el babier el longetmokl er ngii a government er kid, kid el chad er a Belau a ngar er ngii a llemelted el mo omes. Kid el chad er a Belau a ngar er ngii a llemelted el mo omes. E kemam el teim el senators a mle chedal a ninth el constitutional government el kumerang el se kemam el rokui a mle vote yes er a Open Government Act. Sel uldesuam el uasei tia el Open Government Act a lmuut el smisichii a Article 4, Section 12 er a constitution er kid. Ng smisichii, mesa deadline a government el uasei within 10 days ng kirem el produce. E sel a constitution er kid a dimlak el specific. E kmal di milsa two el exemption. National defense, me a negotiations with foreign governments on, you know, political things. Dimlak a ngodech el exemption, e a timeline a mle stringent. E sel lemetemall er tiang, a ki uluumerang el uasei ng ngerchelam el omtechei er kemiu el chad er a beluu el mo mengerodech el kirel tia el tekoi. Me ng di mle kemam el siik a chad er a llach er kemam. Ng di mle kemam el harau er a chad er a llach er kemam. And if I may add, ng diak kudengei se SP mo investigate er kemam, but we spent over, I would guess, somewhere around $10,000. Er a kuk di ududam el harau er a chad er a, ng dimlak lonosei er kemam a Senate or anyone else. Ng di, aki every now and then, aki mo kldibel e Sadoi, ng kuk temel, ng mo temed el omelduch el. Ng me kuk mo er a invoice, okay, Senator Senior, calculate, okay, divided by five, Senator Inabo a verify, o se kmal uaisei, ki chip in el harau er a chad er a llach er kemam el, and that's okay. Ng diak, Senator Ngirchebang, tela melisiich er a check and balance. Ng uaisei, a ulak uasei, that's okay. Ng di ng soak el kuk di state a fact. You know, ng diak kim dul uasei somebody's gotta pay us back. Ng di kumerang el uasei kemam el teim el senators, kumerang el uasei llemeltir a rechad er a Belau el miltemall, me kede mekerang, dongesechir a kerrekeriil. Me se er a bo lemerek a trial court, el kim oumerang el uasei ng locha mle cheleuid. Me ng mla er ngii a process el dulii a kid me kede mlo appeal. Luluumerang el uasei sel kot el ngar er bab el kerrekeriil er a beluu er a Belau, the Supreme Court. E tia a number one el check and balance. Tia a kirel nguu a constitution el mei, e omes er ngii. E nguu a llach el mei, e omes er ngii, se ng ngar er ngii a miltemall, e sumecheklii. Di unfortunately, Sadoi, a kubai, tia diak el chad el kelek, ng di a kora soal mo uaisei kid. Kede mengiung. Ngak a mengiung e Sadoi. El kumerang el uasei llemeltir a rechad er a Belau a mla metemall based on this decision. Ak dirrek el oumerang el uasei ke oumerang el uaisei. Le tia el decision el bla el put, el bla el ink er ngii a Supreme Court er a beluu er a Belau a basically blank check el mo er a ngii di el obis er a government. El uasei, a lsekum ng ngar er ngii a chad er a beluu el eko el oker a information, ng ngar er ngii a technical ways, ng tia a mesa road map el sebechem el kora olengit er kau. Le tia a kmal bleketakl el decision, se er a lengar er a process, a se, e kemiu el senators a kuk dimlak mokerang, me a rechad er a llach er kemiu a dimlak lokerang, me ng tia kid a rael el sebeched el oeak ngii e mart a rokui el tekoi e di daicho. Me a uchul ak ngar tia el obengkemiu el chad er a Belau el mengiung. Ng kired el mengiung er tia el court decision. Ng kumerang el uasei ng telemall. Ng tomellii a constitution er kid, e tomellii sel intent er a Open Government Act. Tia bai ngiluu a Open Government Act el close er a government, el lousbech er ngii close er a constitution me a access er a documents el mo er a rechad er a Belau. Me ak mera el disappointed er tia el decision. Ng di ng decision er a court er kid me ng kired el oltirakl er ngii. Ng diak el sebeched el mekerang. A retede el judges, most especially the Chief Justice, a mla render a decision er ngii. Ng di ng dirrek el ngar er a chelsel a ikal arguments, ng kora meskid a maybe someone else or us. A sebeched el ongesechii a beches el ultutakl el ua el bo el cover up a ikel technical issues el kemam a kuk dimlak kimues el kemam a kmal di meltui er a rights. Sel lemelted er a eungel a constitution e ulengesechii tia el ultutakl. Ng di tia kora mlo technical el cover up a ikei. Me sei kid a ngak a diak, ngak a metitur el chad er a llach, ng di ak di ngar er a feeling er chelechang. And I feel disappointed. Me di bo kuk support a ikel blo el dung a Senator Ngirchebang er a kirel a decision er a court el uasei aki mei e kmal sad e kmal disappointed, ng di ki mo kullii. Kullii a decision er a court el bla lotebedii, e ng ua ikel bla ledung, msa techall el uasei ng locha sebeched el lmuut el oltutakl, e ngii a ngar er a dirkak ki mengai aika el documents, me ng as of today, ng dirkak ki mengai aika el documents, me ng di ngar er ngii a techall el locha sebecham el lmuut el mo oltutakl. Ak di soak el uasei sel, ngar er ngii sel tekoi el uasei, put your money where your mouth is. Me ak di mo support a ikel bla ledung Senator Ngirchebang el uasei kemam a oumerang el uasei a tiang a llemeltir a rechad er a Belau. E oumerang el kmo el uasei ng kired el ngar er ngii a techelled el mes a ikal babier. Ng llemelted er a uchetemel a llach el as a citizens er a beluu er a Belau. Me ng a ldu me aki mlo rullii sei kid el we put money where our mouth is. Sel ki mdu el kmo el uasei tia el llemelted a rechad er a Belau. E ki mlo er a ikel rokui el cheldechuul el mo osiik el uasei ng mekera dongeluolu. Er tia el constitution er kid e de protect er sei kid el llemeltel a tang me a tang el omes a documents er a government me ng. E kid a kuk closing remark e kuk mesa Senator Inabo kom el finally sum up and close. Kmal mesaul, Mister Tellames, er tia el mlo techellam el mei er chelechang e kuk mo ouchais er sel el kngtil a rengmam. Ng diak el kngtil a rengmam er a ngerang. Aki mes el uasei, aika el airport document a mera el mo diak el sebeched el ngmai. Me e se er a leadership meeting e a President a uluuchais el uasei tia el project a mo start er a April. E tia next month. Me sel taem el ua ia el bo lsebeched el kora ocholt a uasei, tiang a sebechel el ngar er ngii a kora, de kora change er ngii me a lechub e ng ngera ngklel dengedechir er tia el agreement, me a lechub e ng klungel tia el project, me a lechub e ng teletelel aika el joint venture agreement, le kid a minority owner er chelecha er tia el airport. E aike kid el techall a ua ia a view er chelechang el kede tia el project a mo start er a April. Me sel court process er tia kid el court decision a ua ia el bla el close er a chesimer el mo diak a sebeched el mesa ngii di el document er tia el project, e ng omuchel. Me sel lsekum kede lmuut el mo er a another court process, e ng mocha open, e ng mla mo mla mo merek a rokui. Kede mla ngelakl er sei kid el mle techellel a buai er a beluu er a Belau, me a re citizens er a beluu er a Belau, el kmal mesang el uasei ngerang a mo obelsed el kirel tia kid el airport, me aike kid el projections el bla kmention el kirel aike kid el uasei tiang a, le Olbiil er a Kelulau a ua el kilengei er sel uasei ng mo 24.5 million a blals el bo dolai er ngii. E tia el airport is gonna be supported by at least, like, 500,000 el passengers el me kmeed e mo ngmasech. Me ng sel domes er sei kid el feasibility study. Me aike sei kid el techall el kid me a buai a kora mlo sebeched el voice a concern el kirel aika kid el issues, a mo ngelakl with this court decision. Me that's why we're disappointed el uasei ng mlo diak a sebeched el mes aika el documents er a uchei er a lomuchel tia el project. Kmal, ng kired el close, ak di se bo ledelii sel number a passengers, a Senator Inabo, e kid a medengei el uasei a demal ngar er a all time low. Me sel ker el kired el melatk er ngii a uasei me ng a bo lak el sebeched el harau a de mekerang. A bo lak el enough a passengers el mei el generate a revenue el dolab el pay er tiang. E ng mo diak el klokled a airport. Sel 49% el durekodel er ngii ng sebechel el mo terau, e kid a mla mes er a tirka el neighbors er kid er a Pacific region. We know what's been happening er aika el beluu el mla terau a omeruul er tir me a ports er tir, seaport, airports, me ng aike kid a ikel dum me ng kired el ua domes aika el document, mo sebechir a rua Senator Inabo, me a Senator Ngirchebangel, el kuk ngar er a business expertise er tir el omes el uasei ng mo sufficient a income el de generate el okiu a airport arrivals me a departures, e sel traffic er a airport el mo pay er a sei kid el loan me ng. A le se, Senator Inabo, kung. Mister Tellames, me ng sel de pass er sei kid el timeline, e ng dirrek el ua el blo lak el sebeched el mes aike el ownership er tia el airport, le aike dirrek el kora mlo question er a uldesuam. E a lak domes aike el document, e ng diak el sebeched el kmal mesaod, le ng diak dodengei a dosaod, e tir el mesaod a diak el mera el tekoi. Me ng tia kid sel mle presentation el mo er a leadership meeting er se er a el date el December, e aika kid a number of passengers el ngar er ngii el uasei ng kirel kmeed el 1.1 million el passengers per annum. That means me kmeed e mo ngmasech, me ng kmeed el ngar er a half a million a number of passengers, e merekong e ng ua de expect er a traffic er a chelsel airport el ngar er a 1.1 million. E tia kid el number of passengers a support aike el concessions el ngar er a chelsel airport, el sei kid el concession agreement. Me ng mo sebechel generate a sufficient revenue a airport el mo pay er a tia kid el beches el loan, e return a investment er tirke el investors, me aike el fees el bla dengai el kirel omesubel tia el airport. Me kuk ngak, e ak kmal, ak disappointed el mlo diak el sebeched el mes aike el document, le kumerang el uasei ng kmal klou a ultutelel el bo dodengei el uasei kede omals er kid el ua ngera teletelel tia el blals. Me chelechang ng ua de kora dirk ngar er a milkolk er a uasei tia el project ng kmal ua ngera klungel, e te mo mengkad er ngii. Ng dirkak desang sei kid el financing agreement, ng dirkak a loan agreement el mei er a Olbiil er a Kelulau el mei, me bo lsebechel a kemam el senators el mesang. Te locha youth er a Belau, me sei kid a denguu el mesterir a youth er a klukuk. Me ng, ak mera el, you know, as a elected official, el ngar er a position er chelecha el sils. E mla er ngii tia kid el klou el project e di mla kisang. Me ak kora ngar er a milkolk er a lorael tia kid el decision. E at the same time, e se er a sel el committee report a mle pose a six el questions er a chelsel tia el committee report el dirkak kim ngai answer el kirel. E ng aike el sel uasei ng mekngit a renguk el uasei a question er a dirk betok a question er ngak el kirel, e mechar er ngii tia el project, me ng, I guess, we do what we have, e kuk melasem el hope it will work out. for the best of all of us. Me sei kid a di sebechek el dulii er a sils, e Happy Youth Day el mo er a rebek el youth er a Belau. Sulang. Mesaul er a techall e Sado, e kid a mle telbiil er a uchei er a domuchel el uase tia el di mo kekedeb e a lekerong kora diak el sel oureor a klok er kid e kede kora mo tibel kemangel. Di soak el kora di mo tmuu sesei er a tekoi el ua kungesimer e Sado, e ke medengei ng mo betok el kimei, ki mo betok, saod a betok el issue. A ta er a issue el ki mle saod er ngii tia el ngesecheklel a Social Security. You know, ta er a issue el ki mle merang el uaseng a dimlak el melemalt a teletelel. Ng kora di mle overnight e ng mo llach, e a rechad a dimlak el sel adjust, ng di ngike el issue el mo subir a chipingir a rechad er Belau el kemam a melemolem el omdasu el kirel. E a ta er a issue el kuk bla dechelebangel er ngii el kora klou el issue, tia el issue er a airport. Le ng aike el kuk documents el kim miles er a uchei, sel losaod aika el tourism numbers er a visitors el mei el kirel support er tia el project e kede mo suebek a rengud. A 500,000 el arrivals, tirka el chad te mo ngar er a teletelel. Tia el beluu ng sel otekur sei. Not only that, aike el kuk extra charges el mo er kid el chad er Belau. A PPEF a diak de pay er ngii. Kede kora sel dorael, kede kora mo ungil a rengud, le kede nguu a 100 dollar. Le tia already ng sluk er a chelsel a ticket, me kede bai mechar a omerael, e sluk er a 100, e mera, anyway, you paid it already. We're exempt, right? Sei a point er a. Ng di a chelsel tia el agreement, up to 26 dollars each way. Kid el chad er Belau a pay, ng diak de exempt. So that's another 52 dollars. Kau me ngak a mo pay. Ng diak de exempt. Me a bo de park e kede mo pay. Aike part er a chelsel tiang. Aike a mo subir a chipingir a rechad er Belau. And most recently, a ta er a kora klou el issue el soak el kora di ochotii a kuk klekakerous er ngii er a tia el tekoi er a airport me a tekoi er a renewable energy. Sel tekoi er a renewable energy, all the documents came. Ng mlo er ngii a ungil evaluation er a House of Delegates me a Senate, el melasem el osiik er sel kot el ungil rael el bo loia kid a beluu er a Belau. E kede mlo metik er ngii el uase tia el kombalii el mei a kmo ng mlo oureor sel agreement. Ng locha diak el sal ungil a chipingir a rechad er Belau. Aikei a issue el ki mrurt el kirel. E a kumerang el uase Senate a kuk ultebedii a uldesuel el kmal bleketakl. Me ng kmal kmei a rengud el uase kuk PUC er chelecha el taem a mengedmokl er a RFP el sei kid el kombalii me a metok el bebil a mo kaisichai el mengedmokl er a renewable energy le tia ungil tekoi. Kid el rokui a support er a tekoi er a renewable energy, ng di a point el soak el make er ngii a tia ua longedei er a rak er kemam el teim el senators a teru er kemam a dibus, ng di ua longedei er a rak er kemam e di medechel a 1 year. E di soak el kuk er a ouchais er a rechad er a beluu el orrenges el uase aike el issue el mo merang el uase a Senate er kemiu, Senate er kid, a kirel meringel el oureor el kirel, sel kuk bo dekasoes er a omengat, ng kemeldiil, ng stoang, ng tabtab, olekerodel, ngii di el basio. E kemam a senators er kemiu, me a omkuk message er kemam er a Facebook me ng dirrek el sebechel, kuk mo er tirke el ngar er a iklel Belau el omes aike kid el issue el ki mo merang, e kid a omerang el uase ng kirel el chelebangeled el beluu el chad er Belau. Tiang a locha mo merek, ng di locha dirkak el sal bo lemerek el issue el kuk kirel a tekoi er a documents er a government, ng di kemam a ulemerang se tia test case. Ng diak di el documents er a airport a dosaod, kede mesaod a ngii di el documents el ngar er a chelsel a government er kid el llemelted er kid el chad er tia el beluu el omes el government er kid el bek el chad. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e mo mesumech el on behalf er tirka kid el teru el klebokel el senators el ki mechelim er chelecha el tutau. Me tirke el rubak el kuk kora dimlak el sebechir el mei a Senator Chin me a Senator Akitaya el ng a chimo off island, chimo ngar er a hospital. Di aki melemolem el ngeriu, e di ngengiu el oltobed aike el kuk kora concern er kemiu el kirel a beluad, le kid el rokui a chad er a Belau, e kid el rokui a kired el mengetmokl er ngii, el kirel a er chelecha el taem me a rengeleked el merael mei. Kom kmal mesaul er a techall e Sadoi.